Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja ekkán moutor hóbor, Malaysiar mazé añárar Abdul Mabud sáb, ziba koumolla beci deri okto foijjonto ham gorér, ham gorí giyé. Añárar abbá diyó 12-14 bosóror koumor hamot. Jane dile fucaiye góre duare ze zettáran fare besara ettáran kucíc gorí giyíl. Aijja duniyaittú fout ói giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah íbare ajor douk, íbar gunáre maf gorouk, íbar femilire sobore goríballa buliyóre toufik douk. Allaye íbar guná loi sowab bodoli douk. Allaye íbare maf gorí douk. Bekkúne añára dua goríyum beci issá. Íbar mesej ekkán onora fúno. Íbar mesej, ó Rohingya zat ókkol, bekkúnolla hoiyé de goto 10 tarík Októbor 2024 or mazé Rohingya koume koume hotábattárar bútore bec kom óile bordac gorí no fare, guccá beci ai zagói. Lekin óre koume zulum goitte goitte, koumore Moge zulum goitte goitte, koumore Moge zulum goitte goitte, dec kur nai, baade no bordac gorí fare. Etolla ebbaire ebbaye bordac goríyore solluk ói azadir uzu zonnan beci faida óibo, yián Abdul Mabud báiyor resala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mesej.